Is minic tháinig a bhliain de bhí galair tógálacha agus eipidéimí os córar sínsir. Fiú rih an gortamúr bhí an cholera go donna timpeall an tír ar fad ach go hara is Sligach mar hampla. In 1932 de fuair níos mó na bhíle is eile bás leis de seachtain. Tá ólas a going, tá chuntas a going fí an taithí sin, mar tá sé simúil go raibh máthair Bram Stoker is Sligo ag an am son, Charlotte Stoker, agus de scríb sí faoi. Tá chuntas a going go Charlotte Stoker faoi cé codúna agus a bhí sé I ré galar cosúla calar. Tugann sé tuiscint doing faoi an sort taithí damhna doracha sin. Díine curtha bio agla go raibh an galar acob. Tá sé sin deacar a thuiscint. Cé có scanrúla agus a bhí sé le ling an tubaist sin. Nis, bhí sé sin ag tarlú timpeall an tír. Cén tuncar bhí an gúnta sin meastú? Tá sé ráite go raibh tunacar olbhúr ar a bhic cáiliúil Bram Stoker, nuair a bhí Bram Stoker ag scríomh scéal Dracula. Tá sé simúil nuair a breithníonn tú ar scéal Dracula agus an sort príomh téama atá sa scéal, díine san uig atá bio ar slí, agus an imní a thair díine ar an taobh eile gur dtiocfaidh siad charnais ó an uig. Agus nuair a breithníonn tú ar an cúntas a bhí ag máthair Bram Stoker I Sligach, tá sé éasca ceangailta dhéanamh idir scéal Dracula, an príomh téama Dracula, agus an taithí an son I Sligach in 1932.